بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий, веза хинна волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар, вай деш долу Ӏибадаташ, Ӏамалш Дала шен дуьхьа йойла, веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла вайна. Вай иштта кху дуьйцуш хьадолуш дара вай тесбихь дара, оцу рукуӀехь долуш. РукуӀе вай дахана долуш, тесбихь долуш хьадолуш дара вай, иза цхьа кӀеззиг догӀана чекхдолу оцунна цхьа кхо-биъ могӀа биснера вай. Иза дӀаэр ду вай, Дала мукъ лахь. وإذا ترك التسبيح боху, لم تبطل صلاته. Масала, догӀана цо и вай дийна долу тесбихь, масала, اللهم لك ركعت, везан Дела, ас хьуна, акха, рукуӀ доккху ас хьуна, وبك آمنت, везан Дела, ас хьуна догӀана, ас къобал воккху хьуна, ас آمنت, ولك أسلمت, везан Дела, со бусалба дине, ас догӀана, бусалба дин тӀеоьцу ас, خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي, везан Дела, догӀана, со кхера ду-кх сан догӀана хазаргахь, гаргахь, сан головной мозги, وعظمي, сан догӀана даьӀахкашший, وعصبي, сан нервный система бохуш, вай деш долу и тесбихь, иза вай дитичи, вай ламаз догӀана ца духу боху. لحديث الرجل المسيء صلاته догӀана فيه. Цигахь догӀана, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суьйранна догӀана, акха, иштта догӀана, стагана догӀана ламаз дан хьоьхучу хенахь, цо догӀана аьлла цуьнга: ثم اركع حتى تطمئن راكعا. Хьо догӀана рукуӀе гӀолахь, оцу рукуӀе ваханчу хенахь тем беш догӀана сацалахь хьо аьлла. ولم يذكر الرسول التسبيح. Цигахь догӀана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тесбихь ца хьахийра цо боху. Вай догӀана дийцина долу тесбихь хӀинца догӀана и ца хьахийра цо боху. وتكره القراءة في الركوع وغيره من بقية الأركان غير القيام. Вай къирааташ догӀана, Къуръан дешар, рукуӀе даханчу хенахь, акха, وغيره, кхечанхьа, من بقية الأركان догӀана, рукнашкахь кхечанхьа, غير القيام, къиям доцург догӀана, вай гӀиттана догӀана доцучу хенахь, вай бисмилла доьшучу хенахь, цунна тӀехьа доьшуш долу къирааташ доьшучу хенахь, оццахь бен кхечанхьа и Къуръан дешар карахӀат догӀана, нежелательно догӀана. لما رواه ابن عباس дийцина, رضي الله عنهما, Дела реза хила цаьршинна, أن عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчан догӀана хьадисехь, الذي, хьадис ду, الذي, Элча вара, سنذكره في الدعاء догӀана في السجود. Сужудехь хьахийна долу, вай хьахор догӀана боху сужудехь. الدعاء догӀана, пхоьалгӀа догӀана вай суннат хӀун дара аьлчи, вай дагардеш долу, оцу рукуӀехь долуш долу суннат вай доӀа дар дара, рукуӀе даханчу хенахь вай деш долу доӀа. يستحب الدعاء في الركوع, суннат догӀана оцу рукуӀе вай даханчу хенахь доӀа дар. لما روت عائشة дийцина, رضي الله عنها, Дела реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكثر أن يقول في الركوع والسجود боху. Элчано, صلى الله عليه وسلم, дукха алара хьуна цо боху, рукуӀе ваханчу хенахь, сужуде ваханчу хенахь алара хьуна цо боху: سبحانك, везан Дела, массо а хӀуманах догӀана цӀена ву хьо. اللهم ربنا وبحمدك, акха, везан Дела догӀана хьо, тхан АллахӀ Дела ву хьо, وبحمدك, оцу хьайн цӀеналлех хоьттина догӀана оха хьуна хастам бо-кх. اللهم اغفر لي, везан Дела, суна гечде бохуш, иштта догӀана и доӀа дора хьуна Элчано, Ӏалайхиссалам, дукха боху. وعنها, оцу Ӏайшас дийцина, أن النبي كان يقول في الركوع والسجود, Элчано, صلى الله عليه وسلم, рукуӀе ваханчу хенахь, сужуде ваханчу хенахь алара цо боху: سبوح قدوس، سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح аьлчи, вай тесбихь дар ду-кх и догӀана, везан Дела, хьо, ТӀаккха المبدأ ما لا يليق به дона. Хьоьца там боцуш болуш хӀума, ما ناقص به. Хьоьгахь дона доцуш долу, хьан эшам бу бохуш долу хӀумаш, хьоьгахь доцуш долу дона, оцунах аса хьо цӀанво хьуна. قدوس аьлчи, иза дона المطهر ما لا يليق به بالخلق дона аьлла, да, кхин цигахь маьӀна. И цигахь аса хьо цӀанво-кх, везан Дела, массо а хӀуманах хьайна тӀехь дона кхуллуш долчу хӀуманах. Догахь дона, тесбехь дечохь, везан Дела, массо а хӀуманах цӀанво хьо, цхьа а эшам боцуш боху маьӀна ду. ХӀокхахь дона хьайна тӀе кхуллуш долчу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀанво хьо боху маьӀна ду. Иштта дона даьккхина. رب الملائكة, маликийн дона, Дела ву хьо, والروح аьлчи, цхьана къийла цхьана олуш Ӏелам стагана дона, Жабраил малик аьлла боху кхунна хьадисехь тафсир динчохь, кхолониг хьадине, Абу Дауд дона тафсир динчохь, боху цхьана Ӏелам стаг дона олучу хенахь, иштта аьллера боху, Жабраил малик ду аьлла. Лууш дерг хӀокхахь дона, дерриге маликаш дона, оццул дона доккха долу малик ду хьо лууш дерг боху, дерриге маликаш дона долччул оццул доккха дона. وعنها дона иштта цунах дийцина, قالت дона элира цо боху, افتقدت النبي صلى الله عليه وسلم, ша дона элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, ذات ليلة дона, буьйсанна дона чу йоьдуш яра ша боху, فتحسست ثم رجعت дона, ша иштта дона, ша и хӀун деш ву хьажа дона, ша чу яхана ша, ثم رجعت, юха йирзира ша боху. وإذا هو راكع وساجد, ساجد дона, цо рукуӀехь волчу хенахь, сужудехь волчу хенахь алара цо боху: سبحانك, везан Дела, массо а хӀуманах цӀена ву хьо, وبحمدك дона, везан Дела дона, аса хьуна хастам бо, тен бо хастам, массо а хӀуманна ахь делла долу ниӀматаш, бусалба динехь нисвар, шариӀатехь нисвар, массо а хӀуманна аса хьуна хастам бо-кх аьлла, иштта дона алара цо боху: لا إله إلا أنت, везан Дела, хьо АллахӀ воцург кхин Дела вац олий, иштта цо алара аьлла дона дийцина цунах. Иза дона рукуӀ чекхделира вай, الركن السادس الاعتدال. ИӀтидал, вай рукуӀера хьала а даьхкина, нисса дӀахӀиттар иӀтидал олу цунах, иза иӀтидале дахар дона рукн ю-кх вай. وهو إذا أن يعود إلى الهيئة التي كان عليها قبل الركوع. Иза дона вай юхадогӀур дона боху вай, оцу рукуӀе дахале дона долуш долчу хьоле юхадогӀур дона вай. Масала, вай рукуӀе дахале нисса дӀахӀиттина дара вай, тӀаккха вай дона оцу рукуӀе дахана, вешан цигахь дан дезаш долу гӀуллакхаш ден а дина, тем бина, и тем бинчул тӀехьа дона, ва тӀаккха оцу тем бечу хенахь вай доӀа а дина, юха хьаладаьхкича нисса дӀахӀуьттур дона вай боху. فإن كان قائما дона гӀоьттина валахь قبل الركوع عاد إلى القيام дона ша гӀоьттина ламаз деш волчо дона юха дона ша гӀоьттина хьалавогӀур ву и боху ша ира тӀе. إن قدر عليه, иза тӀехь ша ницкъ кхочуш валахь. أو يفعل مقدوره, ле шен ницкъ кхоччург дийр ду цо, إن عجز дона нагахь санна гӀорасиза и валахь. والاعتدال, иӀтидал боху дона иза дона хьалавала нисвалар, وقوف يفصل الركوع عن السجود. Иза дона хьан къастош дона а рукуӀ дар, сужуд дар, оцунах дона и къаста а дина, хьо нисса дона хьалавеана дӀахӀоттар ду хьуна и боху. ШариӀатехь хьукм хӀун ду дийцина аьлча, الاعتدال ركن من أركان الصلاة, оцу ламазан арканех дона цхьа рукн ю хьуна и боху. فرض, фарз йолуш, من فروضها дона, оцу фарзех. ولا تصح الصلاة, и ламаз мегар дац хьуна, إلا به, иза дона вай иӀтидал деш бен дона, и ламаз мегар дац хьуна, вай хьаладогӀуш бен мегар дац хьуна, Ӏузурло ерг ца вуьйцу вай, могуш верг вуьйцу вай. لما روت عائشة дийцина, رضي الله عنها, Дела реза хилла цунна, أنها وصفت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم, элчан дона ламаз куц дийцира цо боху. فقالت, элира цо боху: فكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен дона рукуӀера дона хьалавахаре боху, لم يسجد дона цо сужуд ма ца дора, حتى يستوي дона, и нисваллалца, قائما ша ирхӀоьттина, иштта нисса дӀахӀотталц дона, юха сужуде ца водура хьуна боху. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل, аьлла-кх цо, الذي أساء صلاته, шен ламаз доьхна ламаз деш волчу къонахчуьнга аьлла-кх цо, ثم علمه, тӀаккха цуьнан дона куц дуьйцуш, муха дан деза а дуьйцуш, ثم ارفع حتى تعتدل قائما. Хьо дона цул тӀаьхьа, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа хьо хьалавеллахь, нис дӀахӀотталахь, قائما дона хьо ирхьа волчу кепара дона аьлла, иштта цуьнан ламаз хьоьхуш хьайна, цо иштта и аьлла. لفعل رسوله عليه الصلاة والسلام, элчано, صلى الله عليه وسلم, дона дина долчу ламазан дона, иштта ламаз дарех терра, في الاطمئنان дона, оцу хьалавеанчу хенахь тем беш. Цо ша ламаз деш дона, оцу къонахчунна гойтучу хенахь дона, хьала а веана, нис дӀахӀоьттина, хьала а веана дона, юха сужуде сиха охьа ца вахана. Цо итт цигахь дона тем бина цо. وقال, цул тӀаьхьа цо элира боху: صلوا كما رأيتموني أصلي, аша ламазаш делаш ша, ша ламаз дарх терра. Цундела вайна оцу иӀтидале хьаладаьхкинчу хенахь, вайна дона тем бар цигахь дона, иза важиб хилла дона тӀехь ду вайна. ولو رفع الراكع رأسه ثم سجد وشك. Масала дона, иза дона хьалавеа. Хьалавеанчул тӀаьхьа сужуде вахана. Сужуде ваханчул тӀаьхьа шек велира-кх. هل اعتدل, ша дона иӀтидал диний те? Ша нис хьала а веана, рукуӀера хьала а веана, ша дона юха сужуде ваханий те ша, аьлла, шек вела. Шек велча, لزم أن يعود إلى الاعتدال. Цунна тӀехь дона юха иӀтидал дар дона, нис дӀахӀоттар, хьалавар дона тӀехь дона цунна боху. ثم يسجد, цул тӀаьхьа тӀаккха сужуд дийр ду цо, хьала а веана, шеко елахь. لأن الأصل дона шен бух хӀун бу цуьнан аьлча, عدم الاعتدال, хьан дона цигахь дона шеко хилча, хьо нис хьала веана ца хилар ду-кх. Шек вуй хьо, цхьана хӀуманна тӀехь муьлххачу а дона аркан тӀехь. Хьо шек валахь дона, хӀокху дона, в данном случае иза дона вай нисвалар. Иза дона, тӀаккха хьан шеко елахь дона, шеко дӀаяккха езаш ю, тӀаккха хьо хьала а веана, юха сужуде ваха веза хьо. ولو أتى بالركوع الواجب дона, иза дона важиб йолуш рукуӀе вахана хилча боху. فعرضت علة, тӀаккха цуьнан дона цамгийла дона иццигахь ан хӀоьттий цунна, ле дона цхьа лазар дии цунна. منعته من الانتصاب дона, тӀаккха нисваларх дона хьала ца валой. Лазар диъна-кх цунна, хӀуъа хилахь. سجد من الركوع дона, цо оцу рукуӀехь волушшехь, иза шен лазар диъна хилча, рукуӀехь волушшехь сужуде юха охьагӀур вай. Хьала ца вало-кх, лазар диъна цунна, дом дац, Ӏузурло хӀоьттина цунна иццахь де. ТӀаккха дона и ша волушшехь сужуде гӀур ву боху. وسقط عنه الاعتدال لتعذر, цунна, хӀунда аьлча иза Ӏузурло цунна йолу дела. ولو زالت العلة قبل بلوغ جبهته من الأرض, масала дона, и цунна лазар диа, аьлча лазар дона дӀадели цунна, и шена диъна долу. قبل بلوغ جبهته من الأرض, оцу лаьтта тӀе дона цо хьаьжа тохале, рукуӀехь волушшехь сужуде вахана лазар диъна, тӀаккха и хьаьжа тохале дона дӀадели-кх цунна лазар. ТӀаккха дона цо хӀун дийр ду аьлча, тӀаккха цо дона, وجب أن يرتفع وينصب قائما. Цунна тӀаккха важиб ду хьуна, юха дона оцу сужуд дона ца деш, и сужудера хьала а веана, нис дӀа а хӀоьттина, قائما ира а хӀоьттина, ويعتدل дона нислур ву, ثم يسجد, цул тӀаьхьа сужуд дийр ду-кх цо. وإن زالت العلة بعد وضع جبهته على الأرض. Масала дона цо и рукуӀе ваханчу хенахь лазар диъна сужуде вахана. Сужуде вахана корта туьйхи цо дона, лаьттах корта туьйхи цо. Цул тӀаьхьа дона, цунна тӀаьхьа цунна лазар дӀаделира-кх. Корта тоьхначул тӀаьхьа. لم يرجع إلى الاعتدال وسقط عنه. ТӀаккха цул тӀаьхьа дона цунна хьала а веана, юха сужуд дар дона цунна оьшуш дац хьуна цунна, цо корта тоьхначул тӀаьхьа цунна и мегар ду хьуна боху иза. Веза хинна волчу Дала иштта дона дан ма-деззара ламаз дечарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين.